A ban ah Nu Ngailun le family. Nu Ngailun le family zaw leh Pa Zalianthang le family te zing a le pa. Heutunu Chingngailun leh a inkuanpite'n a pasal it tak uh, a pa it tak uh, a sanggam a ta it tak uh, it ma, ama phawk gigena, thei gigena hi ding a suangdok a na bawl u, mawpuakna piak ah ka um bangin, Pathian khampina tang a, Pathian gualzawlna, lungkimna leh kipâkna leh thathawkna a neina uh suang ahi ti theina in, huan a mu kha peuhmah in a, Toupa mêl a muna, huan a tunglam ngâk lahsaktu ahi ding deina in a, Pa tawh, Tapa tawh, Kha Siangthou tawh min in ka hong ahi. Pathian in a thupina tang hen la, a nawchiat inkuante a vualzawlna tawh hon depzuisak ta hen. I heutunu Lulun in a hon sim dia, va kichak in a latna ka hon nei di. Mialni omlo ding, James Pau Sawnlal Khangte. 13/12/1977 apat 28 May 2016. A pa L. Thangzakam Khaute, a nu Lalmingmo, Lalpa ni a kaitho a um dingin zia tak mun a hin a ngak hi. Korinth 1 bung 15 chang 57. The life we share has blossomed into a timeless memory. Your selfless sacrifices and unwavering love, a precious jewel forever cherished. Sungdawtu a zi Chingngailun, a chate Mawinuntling, Khangkolnu Khaute, Liannu Khaute, date 26/3/2026. Pathian in a hon vualzawlsak ta hen. Masapen in hun hoi hun pha ei petu Pa Pathian chung in kipâk thu ka gen a, chuleh U Ngailunte inkuan in i ti gual doisakna lian tak mai ei chan ziak un, amau chung in Pathian in kipâk thu ka gen a. Zuapa la thalim nuai a um hi ti la. Ka pa kha ken hoi tak a na thei man lo in, ama sia kei kum 6 ka hi lai a, ka naupang lai ma ma, ama ka theina umte ka hon gen dia. A damlo lai in a, Imphal a kipuak to mai, a room a, a room a. Kei tawh ka u a kong a ka va dak ua, aman a hon sam a. Ka bil ka va doh ua, a kam kiang ah, aman awl chik a, na nu thu a na mang un aw ti a hon gen a, huai kha ka pa'n kei tawh ka u kiang a last words ahi a. Ka pa ka ngaihtuah zel chia, ka pa dam lai leh tua ka dinmun a ka um lai diam ti ka kingaihtuah zel a. School, ka pa dam lai a school ka kai lai leh aman a hon pi zel a, hotel khong a saw chia, Gora khong a hon leng pi zel a. Huai hotelte ka mu chiang a leh ka pa ka phawk ma ma a. Ama dam lai leh a hon leng pi lai leh huaite khong ka ngaihtuah a. Ka ngailu pen ma ma ka pa. Himaleh ka nute, ka pute'n hon duat ma ma ua. Pa ka neilo lam hon phawksak lo hial a, hon enkol ahi ua. Ka nu bang leh pa in a ta dia a hi thei khempeuh ka nu'n a tate a dia hon hi a, ka nu kiang nakpi tak a leh kipakthu ka gen ut a. Ka pite, ka pute le ka papite kiang a leh kipakthu ka gen ut a, amau ko ka inkuan a ka thil hon hi khempeuh uh a hon hi dan uh chi ka phawk kik thak thak zel a ka ngaihtuah kit chiang in, amau kiang leh nakpi tak in kipakthu ka gen ut hi. Ei ding tawh ka hon hun sak ding kipakthu. Bangbuai a, Manun in a, la khat maw, a pa si tung lai in la, a ngai khat um ahi, ka pa Muansuang hon chiang a ka sak teitei di a chih khat um a, tua a ti hi, a la ang hian thaw dingin ama hun kon pe phot ding. Aw thina khoi ah nge tu chu ti la. U Ngailun in a hun tel a, hoi tak in le ka kizil man pua, tulai Pathian zan program ni cheng leh a kitai vel vel a la zilna di hun le kinei tam pua. Ka by heart hi ka ti leh dan a khan ka hung nervous ziak a hem ke pua, dan leh kisa khial ta leh ka ti, ka vak zik dok zat zat a, et pua mang sa mai ding ka hi. Nehna chu kan chang ta ti la hi, Pathian lopina ding hung sâng ka. dan hi tawh la het dan u le kibang lo mai thei hi a kai hi ahinla, ei zui thei dan dan un ei la zui zaw leu chun ti kha ka hung gen nuam a, Pathian lopina dingin sa khawm tiu. Unaupa James Olson Lal rit zing a lung hi, mi rit zing a,